samani ya minisita sorry. Koma mzimayi iwe sugonja wamberi. Nditso pano. Nchira chiyani? Tsegulaso mulandu ndipo ulembe failo ya nyuwani. Ine ndakana. Akupanga kuti ulembe. Muchita kunchira ngati kamwana kang'ono ka sukulu kuti kachito kakamizidwa kulemba homework. Mufuna ntsakula failo eri? Tiona. Ndopyezeru. Sinruopa ndithu. Achispaksi akuti ali nthana naroyi sakuopa kupyezedwa. Nanga zitakhala ndalama bwanji? Ndithu. Uchita mantha wangoona mkango. Kaya mkambukuyo kamayi wake kagogo wake songo ndopyeze ine. Apolisi awo ndachamba samavatu kwauza ngati choncho. Nthawi yapitirayo tidali mulandu omwe udatsekedwa koma udenawa lero tifuna tiutseguliretso lero. Okay chabwino kodi zipyerazo zachokera kutiko? Ndipo mulandu umenewu ndiutenga mwapesono. Chabwino tamva koma zipyerazo mwatani? Achimwene chifukwa chanu tikambirana nkhani ya phindu koma inu mukamba za zipyera zanga bwanji? Munali chivomerezi mu polisimu chitatekesa zedi moti chandivulaza apapa. Chabwino mesa kukakhala chivomerezi mzinda usewu umatekesekatu. Achimwene sikuti nzivomerezi zonse zimene zimatekesa dzikotu zina zimangosankha malo kuti zikatekesa kutiko nanga ndi bwanjiso nanga fusoli. Koma akulu sichikuoneka kuti chivomerezi ichi chikuonetsa kuti mmapandiri wa zedi mwatikiridwa inuyo. Koma ntola nkhani uyandipha ine. Achimwene kodi tipitaso kuti padakali pano? Tipita kwa Samusoni loya uja. Zikomo zedi achimwene. Ukanatha kumuimbira ndikumudziwisa nzako munjiramu. Ndi mmene mmapera muja ndatumiza uthenga pa WhatsApp. Ndiye akuti chani? Onani. Muza nabwere. Apa muza nabwere. Ndo masuka eri. Apa bola muyangu nkudzumula basi. Akulu zikuonesa ngati mtsinje wasisekera kunono. Chifukwa cha zinthu zina tinawalemberatu failo la kuikatu adona ali ababawa. Chabwino ndezipyerazo nzakuti? Adona akapanda osandikhululukira ndifa ndithu ndikulapa ine. Chabwino ndikuti zipyerazo nzakuti? Achimwene munthu yutu akuti afatu pompano uyu ndi chifukwa chani tu mwangofatsa ndikumafunsa za zipyera papa. Munali chivomerezi nyumbamo ndi khoma lina ndigwera ine kaya. Anzanu achula kale imeneyo. Ndi nditani? Munali madzi nyumbamo mungoti tsunami. Chabwino nyumbamo munali tsunami ndi chilichonse china ndigwera ineyo kaya. Kulibe mtsinje kwathu kuno ndi tsunami angadutse kutiko. Ku station chifukwa cha mavuto ena panali chivomerezi tsunami itanki inagwatu apapa. Chabwino chivomerezi chinali kumene uja tsunami akubwera bwanji kuno? Ochimwene kwanu nkwaka ndikole kwathu nkwaka ondo. Bambo wako mpetsepetse kwaka ndikole ndi mpetsepetse ungakhuze bwanji bambo wanga ali kuno kwaka ondo nanga so apapa uziyerekezera bambo wako afa si choncho. Zikomo chimwene.